တဝါများစွာ ဘေးရန်ကွာ ချမ်းသာကြပါစေ။ မေတ္တာရေချမ်း သွန်းကဖြန့် ငြိမ်းချမ်းကြပါစေ။ သက်ရှည်ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ လိုရာဆန္ဒပြည့်ပါစေ။ Anantaguṇaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Ahaṃ ဗုဒ္ဓအဆုံးအမ ပိဋကတ်သုံးသွယ် ပျောက်ကွယ်ခြင်း ကျ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကစ၍ ကွယ်ရမည့်သာသနာ သုတ်ဝိနည်းအစဉ်အတိုင်းသာလျှင် မကွယ်ခင် ယခုကွယ်ပျောက်လှူဆဲ အားနည်းခိုက်မှ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ပွဲတွေ တွေ့ကြုံပါသဖြင့် လွန်စွာဝမ်းမြောက်အထောက်အကူ ဗုဒ္ဓသာသနာတခွန်ထူးပဲလို့ ဇဗ္ဗူဖွင့်ပြ တရားဟောဓမ္မကထိက နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် anantaguṇaṃ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်နှင့် မိဂုဏ်ဖဂုဏ် ဆရာသခင်တို့၏ဂုဏ်တော်ကို sabbadā ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရာ ဘယ်ခါမဆိုင်းအခါတိုင်း vandāmi ပဋ္ဌာန်းမရွတ်ခင် စိတ်ကြည်လင်အောင် လမ်းရွှင်ပြည်ဖြိုး လက်ဆယ်ပြထိပ်မှမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetuppaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasi kārama, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipati vipassena paccayo anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasi kārama, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimā pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā Phāsīmānaṃ phāsīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Phāsīmānaṃ phāsīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Phāsīmānaṃ phāsīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Phāsīmānaṃ phāsīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Phāsīmānaṃ phāsīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Phāsīmānaṃ phāsīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uturojanaṃ pi upanissayapaccayena paccayo. Puggalo pi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanaṃ pi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayo hoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissahāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayo hoti. Pacchājātā cittā cetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā phāsīmānaṃ phāsīmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā phāsīmānaṃ phāsīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā phāsīmānaṃ phāsīmānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ sammuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayo hoti, cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, rūpajīvitindriyaṃ katattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayo hoti, jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, maggapaccayo hoti, maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayo hoti, cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayo hoti, rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayo hoti, cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittā cetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā upādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, yuvhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, yuvhāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayo hoti, samanantara-niruddha-cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayo hoti, samanantara-vigata-cittacetasikā dhammā Paṭuppannānaṃ cittacetasikaṇadhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññaṃ miññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññaṃ miññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññaṃ miññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Māraṃ yakkhaṃ gajaṃ coraṃ simhasappamānassa tissakaṃ, nāgaṃ bakaṃ jino-jinī hotu me jayamaṅgalaṃ. Jino အောင်သူတကာတို့၏ အထွတ် တမိုးဥဿ္တ အခေါင်ဘုန်းမြတ်မြတ်ဘုရားသည် Māraṃ ဂိရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တည်းစည်းပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီး ပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရောင် တလမ်းမကျွင်း ပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်း သိဒ္ဓပုလင်းမြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဘောဓိပင်နှင့် ပုလင်းတော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ကားမဆိုင် ငါလာပိုက်ဟု စွဲကိုင်လက်နဲ့ ရဲစင်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသော ညံအောင် အသံဟေကျွေးမယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း ယခင်စာ ဓာတ်မိုးလှံမိုး မီးကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရမည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန် ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘီလူမင်းကို၎င်း ကစင်စာ အစွဲထဲချွန်ရဲမွန်လျက် အလွန်ဆိုးညစ်အမုန်းရိပ်၍ ရှင်จิตသနင်းသုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အငါရှေးရှုလာသည် နာလာဂီရိ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း စောရေစာတဟုန်ဒီဖြင့် ခရီးဝေးကွာ သုံးယူဇနာကို လျင်စွာ ပြေးစွမ်းတော် မြိုင်နာငါ လူဖမ်းလက်ဖြတ် သေအောင်သတ်၍ နန်းရက ကျော်မွေးမယ်တော်ကို မြင်သော စိုက်စိုက် ဓားဖြင့် လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင် သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေး ဘယ်ကြောင့်ပြေးဟု ဓားရည်ပြားက သတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုးပြီး အင်္ဂုလိခေါ် သူခိုးကျော်ကို၎င်း၊ စိတ်စမနင်းစ အလွန်ကောက်ကျစ် ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှာကြံမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ် စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲ အရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲတတ်စွာ စိတ်စမဟု သင်ညာခေါ်ထုတ် မိန်းမရုပ်ကို၎င်း၊ သစ္စာကင်းစ မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင် သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စာကပရပိုက်ကို၎င်း၊ နာဂင်္စာ ဒေါသလွှမ်းမိုး မျက်စောင်းထိုးက အရိုးကြေမွ မွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်း နန္ဒောပနန္ဒ နဂါးမင်းကို၎င်း၊ ပကင်္စာ ဉာဏ်မြင့် ကင်းကွာ အတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် တန်ခိုးအရောင် ထိန်ပြောင်ညီညီ ပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း၊ အဇိနီ ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ် မန်းစွဲကို ချိုးသရပြုတ်လျက် ရှေ့ခိုးတုတ်ကွာ ပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင် အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ ဧတေန သစ္စာဝိဇေန ထိုသို့ဘုရားရှင်၏ မြတ်ရှင်ဘုန်းဟုံ ကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ရုံမယွင်း နှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချဲ့ ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြွက်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား ဇယမင်္ဂလံ နှစ်ဖြာတွင်းပြင် ဘေးရန်ဆင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာ စံဟုတော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှု အောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာ အောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် ဟောတု စင်စစ်မသွေ ဖြည့်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādhinānubhāvena dunnimitā dumaṅgalā duddaṭṭhā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne ဤအရပ်သို့ āgatānaṃ manopubbhiṃso အစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော te tumhākaṃ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ် ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည် ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ajjhattike bahiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ dunnimitā ca ဇနီးတစ်ပေါင်း စိုးသက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ဖွတ်လင်းတ ဂျိုးဆိုးသမျှ ငှက်တောနှင့် တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ်မကောင်းသော တိတ်နမိတ်တို့သည်၎င်း dumaṅgalā ca ကျက်သရေဖျင်းသိမ်း သီတင်းမှိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုးပုပ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွင်း မကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာ မကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း duddaṭṭhā ca လန့်စိုးရွံ့ထိတ် စိတ်မသန့်ဖွယ် ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရန်တို့၏ ဆိုးသွမ်းသော အသံတို့သည်၎င်း pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိမ့်ဂြိုဟ်ပန်း စံလယ်ကြမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ် ဆုံးပုဂ္ဂဝေ တဆေမင်စာ မာရျာ ရခိုင် အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလံ အကြံအနု ပြု ပြုသမျှ မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း၊ တုတ်သူ ဝိနာစံ အသည်းဦးနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန် ရောင်ရမ်းကို ကျွေးပူဆွေးဆူပွဲ မနှင်းသက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါဒိနာ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်စော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် ဝိနဿန္တု မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက် မရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītasse buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, anāgatasse buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītasse buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi anāgatasse buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhidānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paṭipucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catuhārako, na ummattakaṃ, na mūḷhakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamaṃ jālo mahājālo jālitte mahājālitte pugghe apugghe sampatte mahāsampatte vuṭṭhiṃgamhi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ vutte avutte gaṇave agāṇave nome anome seve aseve Kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe အိမ်လိ မိမ်လိ တိမ်လိ မိမ်လိ ယောရုက္ခေ မဟာယောရုက္ခေ bhūtaṃ gāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nāma dhāraṇaparittaṃ navaṇṇavutiyā sammāsambuddhakoṭihi vācitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ghātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sakkā ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ tathā ထို့တူ me ငါ၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ghātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sakkā မတတ်ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ghātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sakkā ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ tathā ထို့အတူ tumhākaṃ သင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ghātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sakkā မတတ်ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ atītaṃ အတိတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆူတာစိုပိတ်တွန့်လှေခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ anāgataṃ အနာဂတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆူတာစိုပိတ်တွန့်လှေခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆူတာစိုပိတ်တွန့်လှေခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ tīhi သုံးပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့စွာရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကာယကံ၎င်း၊ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့စွာရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ ဝစီကံ၎င်း၊ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့စွာရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ မနောကံ၎င်း၊ chahī ခြောက်ပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား chandassa ဆန္ဒတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dhammadesanāya တရားဟောခြင်း၌ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vīriyassa ဝီရိယတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vipassanāya ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Samādhissa သမာဓိတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vimuttiyā အရဟတဖို့ချမ်းသာ၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dvādasāhi 12 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား dvā ရည်မြူးခြင်းသည် natthi မရှိ။ Ravā အချုပ်အခြာပြောဆိုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Abbhutaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့်မတွေ့ထီသောတရားသည် natthi မရှိ။ Vegahitattā ဉာဏ်တော်နှင့်မဆင်ခြင်ဘဲ အဆောတလျင်ပြုမိခြင်း၏အဖြစ်သည် natthi မရှိ။ Abyāvaṭamano ကြောက်ညံ့မဲ့သောနှလုံးတော်သည် natthi မရှိ။ Appaṭisaṅkhārupekkhā အဆင်ခြင်ကင်း၍ ဥပေက္ခာရှုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Aṭṭhārasāhi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော ဘ Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား Namo ရှိခိုးပါ၏။ Sattannaṃ ခုနှစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ ဝိပဿိသိခိဝဇ္ဇဘူ စသော ဘုရားရှင်တို့အား Namo ရှိခိုးပါ၏။ Tathāgatassa ဝိပဿိအစရှိသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား Kāyadussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား Vacīdussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားသခင်အား Manodussaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား Atītaṃ အတိတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆို့ပိတ် တွန်းလိမ့်သော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား Anāgataṃ အနာဂတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆို့ပိတ် တွန်းလိမ့်သော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား Paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆို့ပိတ် တွန်းလိမ့်သော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော အမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော အမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော အမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Imaṃ dhāraṇaṃ ဤအဆောင်သည် amiṃ တမ္မနန္ရှင်အား asamaṃ တုဘက်လီမရှိ sabbasattānaṃ သတ္တဝါခပ်သိမ်းတို့၏ tāṇaṃ မှီခိုပုန်းအောင်းရာလီဖြစ်၏။ Leṇaṃ လီလျောင်းရာဖြစ်၏။ Ānanda ချစ်သား အာနန္ဒာ saṃsārabhayabhītānaṃ သံသရာဘေးကို ကြောက်ကုန်သော သူတို့၏ aggaṃ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်သော mahātejaṃ ကြီးသောတန်ခိုး တေဇောရှိသော imaṃ dhāraṇaparittam ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို dhārehi ဆောင်ထားလော့။ Vāsehi သင်ပေးပို့ချလော့။ Paripucchāhi စိစစ်မေးမြန်းလော့။ Tassa ထိုဓာရဏပရိတ်ကို ဆောင်ထားချပေးစစ်ဆေးသောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ visaṃ အဆိပ်သည် na gameyya မကျရောက်ရာ။ Urake ရေ၌ na lageyya မငြိတွယ်မနစ်မွန်းရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရ။ Nānābhaya ဝီကော အထူးထူးအပြားပြား များစွာသော ဘေးရန်တို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ Na ekahārako တစုံတယောက်သောသူမျှ တရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na dvihārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na catūhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na ummattakaṃ ရူးသို့ပျံ့လွင့်သော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūlakaṃ သွေးဝေမိုက်မဲသော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း၊ amanussehi ဘီလူးတို့သည်၎င်း၊ na hiṃsakā မညှဉ်းဆဲ မဖျက်ဆီး မနှိပ်စက်နိုင်ရ။ Taṃ dhāraṇaparittam ထိုဓာရဏပရိတ်တော်သည် yathākatamaṃ အဘယ်နည်းဟူမူကား၊ ဇာလောကမ္ဘာတသိန်းလောင်သောအခါ ထွက်သောနေခုနှစ်ဆင့်၏ အရှိန်အဆော်နှင့်တူသော တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိထသော mahāzālo နတ်သိကြားနဂါးဂဠုန် ဂုဏ်မှန် ဘီလူးရခိုင် အစရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွန်ရက်နှင့်တူသော ဘုန်း ဓာတ်ကို ချိန်စော် အနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်လေးရှိထသော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ဇာလိတ်တေ ရေမီးမင်ခိုသူ မချစ်မနှစ်သက်လိုသောသူဟုဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလီ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရ၏။ မဟာဇာလိတ်တေ ရောဂန္တရက သတ္ထန္တရက ဒုဗ္ဗိက္ခန္တရကဟုဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ ပုဂ္ဂေ အမိဝမ်းတွင်း၌ ပဋိသန္ဓေနေသော်လီ အခြင်း ဆွံ့ခြင်း နားပင်းခြင်း ရူးသွပ်ခြင်း ပြန့်လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်ရ၏။ မဟာပုဂ္ဂေ သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှ ကြာညါသော်လီ မသေနိုင်ရ။ သမ္ပတ္တေ မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့ကိုလီ ရစေနိုင်ရ၏။ မဟာသမ္ပတ္တေ ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့သည်လီ ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများနိုင်ရ၏။ ဗုတေ ငါမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပါဏ စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို သတ္တ သတ္တတိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကောတိဟိ 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီး ဝဋ္ဌေ ကောင်းသောအကျိုးနှင့်ယှဉ်ရ၏။ အဝဋ္ဌေ မကောင်းသောအကျိုးနှင့်မယှဉ်ရ။ ဂန္ဓဝေ ကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကိုဆောင်ရ၏။ အဂန္ဓဝေ မကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကိုမဆောင်ရ။ နောမေ ကောင်းသောနှလုံးကိုဆောင်ရ၏။ အနောမေ မကောင်းသောနှလုံးကိုမဆောင်ရ။ သေဝေ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရ၏။ အသေဝေ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်တို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမမှီဝဲရ။ ကာယေ ကောင်းသောကိုယ်ကိုဖြစ်စေရ၏။ အကာယေ မကောင်းသောကိုယ်ကိုမဖြစ်စေရ။ ဓာရဏေ ကောင်းသောအမှုကုသိုလ်ကိုပြုဆောင်ရ၏။ အဓာရဏေ မကောင်းသောအမှုအကုသိုလ်ကိုမပြုဆောင်ရ။ အိမ်လိ ကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမြင်မက်ရ၏။ မိမ်လိ မကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမမြင်မက်ရ။ တိမ်လိ ကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကိုမြင်ရ၏။ မိမ်လိ မကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကိုမမြင်ရ။ ယောရုက္ခေ သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုရှင်စေရ၏။ မဟာယောရုက္ခေ ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုလီ အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့်ပြည့်စုံစေရ၏။ ဗုတေ ငါမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပါဏ စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို နဝနဝတ္တိယ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကောတိဟိ 96 ကုဋေကုန်သောဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီး ဒိဋ္ဌိလ မကောင်းသဖြင့်ကြံသောသူတို့၏အကြံအစည်ကိုလီသိမြင်နိုင်ရ၏။ ဒန္တိလ ဓားလှံလေးလက်နက် လေးမြားမီးပေါင်း အမြောက်အစရှိသောဘေးတို့ကိုလီ မထိမရောက်နိုင်ရ။ မန္တိလ မန္တရာဂါထာအင်းအိုင်တို့သည်လီ ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ ရောဂီလ ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးတို့ကိုလီ ပယ်ဖျောက်နိုင်ရ၏။ ခရလ ခံရခက်သော ရုပ်ပျက်ဆင်းပျက်ရောဂါတို့မစွဲကပ်နိုင်။ ဒုဗ္ဗိလ ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း ထောင်သွင်းအကျဉ်းချထားခြင်းပြုငြားသောလီလွတ်နိုင်ရ၏။ ဣတိ ဤသို့ ဗုဒ္ဓပုဒ္ဓေဟိ ဘုရားဆူသူတို့သည် ဘာသိတံ ဤမျှလောက်အကျိုးရှိ၏ဟု ဟောတော်မူခဲ့၏။ ဧတေန သစ္စာဝိဇေန ဓာရဏပရိတ်တော်တကိုယ်သည် ဤမျှလောက်အကျိုးရှိနိုင်သည်ဆိုသောစကားသည် မှန်ကန်သောကြောင့် သဗ္ဗရာဂ ခပ်သိမ်းမေကျွန်ုပ်အား သုဋ္ဌိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေတည်း။ သဗ္ဗရာဂ ခပ်သိမ်းတုံ့မကံ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား သုဋ္ဌိ လူလီကျန်းမာစိတ်လီချမ်းသာ ဘေးဘယာပါ ပစ္စည်းဥစ္စာကြွယ်ဝသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာ